Сир ийэни сырдыгынан күндүлүү итинник үтүө тылларынан арыалланан поэт Иван Мигалкин олоҕун саха литературата сайдыытыгар анаата. Бүгүн Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрыгар талааннаах поэты, публициһы, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлин Иван Мигалкины 60 сааһынан уонна народнай поэт үрдүк аата иҥэриллибитинэн эҕэрдэлиир үөрүүлээх тэрээһин буолла. Ханнык баҕарар киһини, кини омугуттан тутула суох, кини үөрүүтүн, хомолтотун, кутурҕанын киһи быһыытынан үллэстэр киһи ол поэт буолар эбит. Саллар сааһын тухары итинник үтүөкэн санааны сүрэҕэр-быарыгар иҥэринэн Иван Мигалкин поэзияны таҥара оҥостон, айар үлэ байҕалынан доллоһута устар. Кини поэзията орто дойду одурууннаах олоҕо, истиҥ таптал, дьиэ кэргэн сылаас биһигэ уонна кэрэ диэн үйэлээх өйдөбүллэри үөрэ-дьүөрэ тутан, бэйэтэ этэринии күн бытархайын көмүс толбонун ыһар. Ол да иһин поэт киһи бар дьон билиниитин ылыан ылан, бүгүн кинини алтыан сааһынан, итиэннэ норуот суруйааччыта буолбутунан эҕэрдэлии опера балет театрыгар лыык курдук элбэх киһи муһунна. Кини миэхэ бэйэтэ хаһан эрэ бэйэтин киниэтигэр суруйан турар Юрий Степанович эн бу улахан дьоннор өйдөрө, санаалара, кинилэр үтүө санааларын эн эмиэ күн бытархайын курдук бэйэн дьоҥҥор, норуоккар ыһыаһыт диэн. Мин ону сөптөөх, үрдээхтик үөрэ ылынан турабын уонна этэрим курдук бу Уйбаан Михайлович курдук үтүө санаалаах олоххо кэлбит чэгиэн-чэбдик бу үөрэр санаалары, үөрүү санааны олох үөрүүтүн дьонун кытта үлэстэһэр махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын уонна өссө төгүл норуот суруйааччыта буолбутунан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кини тапталлаах быраата Александр Васильевич Мигалкин бииргэ үөрэммит оҕолоро бу выпуһунан эҕэрдэлии кэлэн турабыт. Биһи Иван Васильевиһынан, конечно, сүрдээҕин киэн туттабыт. Хаһан даҕаны поэт киһи сүрэҕэ олус чараас буолар. Ордук чугдаарар чуораанчыктар тустарыгар ис санаатыттан сылаанньыйар. Дэлэҕэ даҕаны Иван Мигалкин «Оҕо этим, отон этим» диэн тыллара уостан түспэт бэргэн этии буолуо дуо? Билигин кини үгүс ахсааннаах айымньытын кырачаан ааҕааччылар олус сөбүлээн, умсугуйан ааҕаллар. Биһиэхэ бу Чуораанчык уонна Колокольчик оҕо сурунаалларыгар 87 сылтан бэчээттэнэр. Саҥаттан саҥа, сонунтан соҕунун олус интэриэһинэй остуоруйалар, кэнники кэмҥэ сыаҥкалар, оҕо сыаҥкалара уонна хоһооннорун биһиги мэлдьи таһаарабыт, ойуулаан-бичиктээн таһаарабыт. Оҕолордоох, сиэннэрдээх дьоҥҥо чугастар уонна бэйэбит олох ийэ тылбытынан суруллубут айымньылар. Онон кинилэр хаһан баҕарар үйэлээх уонна үйэлээх буолуохтара диэн эрэнэбин. Талааннаах киһи ис кыаҕын муҥурдаабаккын Иван Мигалкин Россия тиийэ биллэр улахан коллекционер. Кини хас эмэ тыһыынчанан ааҕыллар значоктара, открыткалара, манньыаттара историяны үөрэтиигэ эмиэ суолталаахтар. Аны туран кэргэнинээн Зоя Васильевналыын Кулантай аатынан музей тэрийэн суруйааччылары үйэтитэллэр. Сахалартан бастакынан Есенин уонна Гумилев курдук улахан суруйааччылар ааттарынан кыһыл уонна үрүҥ көмүс мэтээллэринэн бэлиэтэммит норуот талааннаах хоһоонньута, публициһа, биллэн туран, кэскиллээх санаата кэмэ суох. Чахчыта да Иван Мигалкин этиитэ оруннаах, киһи олоҕо өрүү айан уонна айаҥҥа угуйар суоллар буолаҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.